Айтқан көмекті тұрған кеңесшілер осының алдында. Әуелікті қатысты тәртіпіз қарау жүз қорланған болатын. Алай қарауларымызда осының мәселен еңбекке жарасыздық парағын шыққанды. Мемлекеттік қызметшіге прокурордың әкеттік органның мүддесін қорғауға қандай да шектеу қойып отырған жоқ. Сол сот процесінде уәждерге сілтеме жасауы бұл заңи сауаттылық бизнес субъектілерінің алдында өзіндік пікірі не бидегі мемлекеттік органдарға деген сенімді нығайтуға және де яғни сүйену арқылы осындай тәжірибеге жол беретін болсақ. Я не в том, что она там вообще вопрос законности сейчас не обсуждается в судебном процессе. Что осындай әрекеттерімен Керей әулеті азаматтық істің мемлекеттің пайдасына қайшы, яғни мемлекеттің пайдасына шешілмеуіне белсенді түрде әрекет етті. Бұл бөлім басшысының мұндай әрекеттері ұстанымы жер кодексіне мүлдем қайшы келетіні, яғни жоғарғы соттың қаулысында бүгінгі күнде өз дәлелін тауып отырған болатын.